Joossen do e bëssen. E klengen Ofstiecher op d'Kaarteg zu Monnerech. Et ass elo 10 Auer, déi eng preparéieren hire Kaart an déi aner si schonn op der Pist. Hei e puer Biller vu flotten Trainingszeenen. An zum Schluss vun der Reportage en Interview tëschent dem Pol Leytem an dem Max Engel. Sou Max, du bass haut de Moien däin Training gefuer. Lo gëtt et ëmmer méi eescht, lo setze mer Hittecher op an da kanns de do derduerch fueren an fir d'Ideallinn ëmmer besser hinzekréien. De Paul Leytem, dee schonn etlech Joren Erfarung am Kartsport opzeweisen huet, huet an der Mëttesstonn dee klenge jonke Pilot, de Max Engel, e bësse gecoacht. Wéi schnell bass de dann an esou engem Karting? Scho séier. Jo, dat ass wouer, well wou s de hei laanscht mech gefuer bass, pff, wierklech séier. Jo, also wann ech esou ee wéi de Max gesinn, wéi hien an där kuerzer Zäit elo geléiert huet, ech fannen dat einfach mega flott an ech si sou frou, datt ech him kann hëllefen. Elo och hei zu, also op all deenen aner Pisten am Championnat, wou mer d'Coursse fueren. Mär ginn owes iwwer d'Piste, mär analyséieren déi ganz Daten um Computer an dat mécht mer einfach mega Spaass fir him nozekucken, wéi hien ëmmer méi schnell gëtt a sech an déi ganz Saach erasteigert. Also ech hu jo elo 6 Joer Coursenerfarung an an där ganzer Erfarung, wou ech elo gesammelt hunn, fannen ech, huet hie mega schnell bäigeléiert an deem Joer wou hie lo eréischt fiert an jo. Du hues ganz bestëmmt och een, zwee Virbiller. Ween ass dann däi Virbild? Also du an de Max Verstappen.